Kum 2021 a pate ni zang theihna lai dinga hih tan ciangah i ma hing pui a, i hihna deng delta hing kepia Mangpan thupina tang masa hen len. Tua le a dia in tami sermon ngai pate te zosia pate ni ahi tawh kitonin zana cibai ka hing bawl ahi. Tuni in a tangthu a hing kipat dan cihte i sutsi dinga getdan tampi in mi tampi in zong a genta a, hi zong le tuni in ken pate mawpuakna tawh kisai point nih i gen dinga, tua zo ciangin leitungah Pasian mi zat mahmah mi thupite in a na gette uh thupil bangzah hiai khat lakhawmin tuate tawh i zaw ding ahi. A masa penin tuni a pate ni ahi tawh kitonin i Lai Siangtho pansan ding ahih leh Efesate bung 6-na tang 4-na ahi. Efesate bung 6 tang 4-na, tua le no pate aw, na tate uh sulung thasi un len, Mangpa thununna le thuhilhna ah entup zaw un. Mangpan i Lai Siangtho simte i tanchan a thu hong gualzawl ta hen. Tamna i point masa dingin tate sulung thasi un. Tate sulung tha lo ding ahi ci-in, no pate aw, na tate uh sulung thasi un ci-in Kolosa bung 3-na tang 21 in zong a gen a, tami Lai Siangtho in a gen nuam ahih leh tate Pasian deih banga kepzing ding ci-in a gen a, tang 1-na pan tang 3-na sung i et ciangin tate nu le pate thuman ding a gen a, tang 4-na Paul in Efesa tuamte kungah pate kungah a gen thupi pen ahih leh tate tungah nu le pate mawpuakna, i tate Mangpa thununna le thuhilhna etkol ding ahi dan a na gen ahi. Tamna thupil khat in bangci na gen ahi cih leh tate tawh hun zakhawm khu tate tungah sum tampi seng sangin a hoihzaw hi ci-in a na gen ahi. Tunin i tate a pil a siam ding i deih a, a hoih ding i deih ciat uh a, Pasian a thei ding i deih ciat uh a, hi zong le tulai pa khenkhat, nu le pa khenkhatte in tate tawh hun kizang khawm nawn lo, hun zang man nawn lo, tami khuh in tate le nu le pa kikalah gap lianpi a hing pia a, tua mi khuh hoih lo ahi. Tuni a i tate i thunun zawh nadingah, i tate i puihoih nadingah amaute tawh hun zakhawm poimawh mahmah ahi dan tunin thei le uthuai i sa hi. Lai Siangtho ah tapa taimang a kimu a, tunin i gamah pa taimang tampi um ta hi. Biakna ngaihsa nawn lo, a innsung ngaihsa nawn lo, a khente zu le sa a bual, a khente laithai kap a bual a, innsung enkol man lo a, amau ut dandan a um pa tampi ta um a, tunin tu kum 2021 pate ni ahi tawh kitonin pate in i hinkhua siamphatna nei le uthuai i sa hi. Pasian in pa ang siam nasan pen innsungah a vaihawm ding, a thunei pen ding gua ang siam hi loin, innsung mite hagau lamah zong a mawhpuatu ding, hagau lamah zong a mapuitu ding, Pasian hoihna phuangzatu dinga Pasian in eite a hing siam ahi cih thei le uthuai i sa hi. Tamna Lai Siangtho ah Lengte nihna bung 18-na tang 5-na i et ahih leh Pasian in kumpi Hezekiah kungah na innsung siamtup tan, dam zo loin si ding hi teh ci-in a gen ahi. Tami bang zia a gen hi cih leh tunin kumpi Hezekiah i et leh Israel-te a, amau hun lai a dinga leng lawhcing mahmah, a gam mite a dinga zong ettontak huai mahmah. Hi zong le amah pen in a innsung enkol ngaihsa man lo zen a, a vaihawmna, a thuneihna sung a mawhpuaknate ciangin Pasian in tuanah a mawhpuaknate a nelsia ahi si a, hi zong le Pasian a ngaikhaw zaw pen gam sung sangin, ci le nam sung sangin innsung ngaikhaw zaw ahi zia in Hezekiah na innsung siamtup in ci-in a na gen ahi. Tua ci bangmah in tunin ei pate kungah Pasian in Hezekiah kungah a gen bangin hing gen ding hi ta leh bangci in i om diai, bangci in i dawng diai? Tunin kingaihtuah le ut huai i sa hi. Canfield kici pa in bangci in a gen ei ci a i leh, pa tatate ten pa ci khu hina min maimah in a gelsi uh a, nasep theihna in a zang uh hi, ci in a gen ahi. Tamin a gen nuam pen pa hina a title meimei hi loin, innsung siam hoih nading, tate siam hoih nading, innsung khanto nading ah a genna ahi a. Tuni in nang na dinmun koi ang kitheipih si a, nang na dinmun na thei a, ken ka dinmun thei a. Tuni in tu pate ni ahi tawh kitonin i dinmun tu hunah ki-en pha le ut huai i sa hi. Tua banah laibu khat a min ka mangngilh ta a, tua min bang e a gen ci a i leh, ei Khristian pate vanga ta nei ding mai hi loin maw, ei Khristian te ahi mi zosia, pa kici zosia pen ta nei meimei dinga pa hina ang kipia hi loin, hagau lama tate enkol ding, spiritual fathering maw, hagau lama innsung enkol dinga tua mi mawhpuakna pia om hi, ci in a gen a. Tuni in na tate pilna siamna na ngaih khawpi a, school hoih pen na gel khaw a, lai a thupi pen, lai siam pen din na ngaihtuah mah bangin a hagau hinkhua ding zong ngaihtuah pia in. Tua ci lo a, ahih leh pilna siamna ang nei ding uh a, tunin hi zong le Jesu Khrist a kibulphuh lo mi pen, tua mi pilna siamna in mitui luanna, dana mitui luanna, zumna mitui luanna, mualphona mitui luanna hing tung ding ahi zia in, i tate Pasian thu tawh pui ding mah hi, ci tunin thei le ut huai sa hi. Tua le Gordon MacDonald kici pa in, khuavela pa tampi a um a, hina le innsung enkol tata pa tawmno ahi. Ta nei ding a nupa hina sep ding uh pa zosian a theihsuah uh a, hina le pa tata hina khu tasa lamah ta nei gua ahi si hi, ci in a gen ahi. Tuni in zi le zi i nei zia pa i hina gua hi loin, tamna gen a pen pa tata hina dingah maw, tuni in pa tata i cih ciangin ta le naute a, zi le tate a dinga lungmuanna, kingapna hina ahi. Tuni a i tate a dinga pa tata hi kha lo ding pen zahhuai mahmah hi. Pa tata ing cih ciang i tate in nop ni dah ni ah, hahsa ni ah ang muan ngamna, ang muan ngam ngai. Bang e a lungtang hahsatna tua a, dana tua a, lunggimna tua ni ah zong a bangkim na kungah ang share thei ngam ngai. Tua mi hun ciangin pa tata i hina hing kilang ding ahi dan tunin thei le ut huai sa hi. Tamna Job i hinkhua en le, Bible ah bung 1na tang 5na, Job in zingmawng tengin a tate a dingin, ei paten zong i tate a dingin maitam. Job in a tate a min a banban a loin, ka tate tunin bang bawlkhial neikhial, Pasian lungdei lohna bangin ngaihtuahna, umdan khoi gamtan nei kha va ci-in maitam bawlin Pasian kungah thupha a na tawisa hi. Tunin nang le ken zong pa i hina, i tate bawlkhialna, innsung mite bawlkhialna thupha i tawi ding poimaw hi dan thei le ut huai sa hi. Tua banah Pasian mizah mahmah Job thawngno in bangci na gen ei, ta nei a bei lama etkol bei lam het lo ahi a ci hi. Tuni in pa hina ta nei pen i kitehna Pasian gualzawhna i tan le ta pen nei ding mah hi. Hi zong le tua ta nei mei dinga Pasian ang siam hi loin i neite Pasian deihna banga enkol dinga Pasian in a hing deih ahi ci-in tamna tate suk lungtha lo nadinga pada i gen a point khatna hi a. In tua le a nihna tuni i pate ni hi tawh kiton i mawhpuak nadinga Pasian thu tawh thunun ding ahi. Tamin a gen nuam ahih leh lamdih a pui ding discipline lam a genna ahi a. Lai Siangtho in tate Pasian deihdana kep ding a gen dante tengah point li i gen zual ding a, khatna, na tate a neu lai un Pasian kungah ap in. Samuel khatna bung 1 tang 28na, Luke bung 2 tang 22na i et ahih leh Samuel nun Samuel te Pasian a ding a apkhiat dan a mu a. A nihna, na tate in a bawl zosia uh Pasian in ciamteh melchih ahih dan hilh in. Late number 139, tang 1 a pat tang 2na. Tuni nu le pate, tamna pate ni ahi tawh kitonin Pa in cih ciangin nu zong pang ahi. Tuni in nupa a cih pen pumkhat hi a, Lai Siangtho in gen ta a, nih hi nawn lo khat a cih mah banga nute in zong nang zong na panna ahi ci-in a na theih in len. Tamna i tate in a bawl zosia uh Pasian in maw, tulai cin gen dih lei, CCTV camera ki-capture ahi. Na bawl zosia khatvei ciang ei ki-en ding ahi. Tua mizia in silhoih na bawl le na hampha ding a, silhoih lo na bawl le na vangsia ding ci a, i tate hinkhua Pasian in ciamteh ahi dan i tate i hilh zel lo ahih leh amaute in Pasian in enkol lo, Pasian in bakhat lo ci a ngai a, ngai a hinkhua uh a deih dan a zang thei ding ahi zia in, tamna na tate a bawl zosia uh Pasian in ciamteh melci ahi dan hilh in ci. Tua mi hilh ciangin i tate hinkhua kisiam pha zo mahmah ding hi. A thumna, Pasian in na tate a it dan, amaute a dia tupna plan a nei dan hilh zel in. Luke bung 1na tang 13 a pan 17na, Rom bung 8 tang 30na, Peter khatna bung 1 tang 3 a pan tang 9na i et ciangin Pasian in mi zosia a ding a neu pen a, a lian pen a ding a plan nei ahi dan tuate i tate i hilh ding. Tua mi hilh ding pen nu le pate mawhpuak hi ci-in i thei ding a. A lina, na tate Pasian deidahna a um uh a, ginna a hatzing nadingun nang khu etton dingin um un len, itna le lainatna tawh kem in ci-in Paul in Philippi mite kungah bung 1na tang 47na a na gen ahi. Tuni in i tate zep a, phaw a, pai pha zong a um a, hi zong le a hoih penpen nang character, na umdan a pan a a zilkhiat uh kan a hoih le thupi um lo ahi ci tuni in thei le uthuai i sa hi. Tua banah mi thupi mahmah Gary Chapman kici pa in bang ci-in a gen ei cih leh, tate enkol nadingin kangtalai lim nih tawh a gente a, tua mi ahih leh thuhilhna le zilsakna ahi a, a taihoih theih nadingin a kangtalai thauhu itna ahi. Bangci bang zilsakna nei zong lei, na tate in na itna a theih cian loh uh leh phatuam lo ding ci-in a gen ahi. Tuni in bangci tuh in na tate hilh in, sikul hoih pen a kaisak in, bang e, tuition a fu pen, a siam pente kungah lasakna le cin zong na itna na tate in ang thei cian lo ahih leh, na tate na kikal ah nang na kal uh gap um ding a, tua mi in na hinkhua mailam kikal ah ei a ding a siatna hong tun zo ding hi. Tua mi zia in tami kangtalai keng nihte a hat nadingin a thau pen khu itna ahi ci ahi. Tuni in na itna na langsaksa hi na le tu kum 2021 pate ni hi tawh kiton in na tate a ding khatvei tawh na itna sulang tha kia in ci i kingen ahi. Tua le George Barna kici pa in tate zilsakna a dia vanza hoih pen a i neih uh khu ahih leh tate a dia etton thei a um ding a i um uh a, i muhsa theihna i um dan uh ahi ci-in a na gen hi. I tate bangci tuh in i ci i gensa mah bangin i hilh in, in bang khat na lei zong nang a pan a zil a nei lo a, nang a pan a Pasian hoihna a muh masang sia uh a hinkhua uh deih taktak lo ding, thupi taktak lo ding ahi. Tua mi zia in i tate hinkhua a hoih nading a nu le pate in mawhpuakna lianpi kinei ahi dan tamna a gen ahi. Tua le R. Wiley kici pa in bang gen a cih leh, nu le pate in tate a dia sil manpha tampi i bawlpih uh pen amaute a dia sum tampi sengna khu hi loin amaute tawh hun zakhawmna, zakhawm theihna khu ahi ci ahi. Tuni in i gam in hih tami ahi, i gam in i tasapna lian pen pilna siamna, i tate khankhua ding suina tawh pilna siamna sin in a sin a ding i gelna tawh sum sui-in i kuan uh a, zingmawng i tate thawh masa i kuan uh a, i tate inn hing tung ciang i tate na lum ahi lo le, ei na kilum, i tate hong tung nai lo, i tate tawh hun kizang khawm ngei lo. Tami ahi tuni a inn sungin bang e, i khanmawh buna, tua mi zia in tuni in tamna Wiley kici pa in tate a dia a hoih pen khu amaute tawh hun zakhawm ahi ci-in a gen ahi. Tuni in sum tampi suina le cin zong na tate tawh hun na zakhawm lo ahih leh na tate in hing muang lo ding ahi. Ni khat ni ciangin a lungdonna uh na kungah ang sel thei lo uh a, midang kungah va sel ciangun tua mi in nang le na tanu na tapa kikal ah gap lianpi hing tung ding a, tham loin tua mi in amau hinkhua siatna hing tun ding ahi. Tua mi zia in bangci tua na deihsakna lian pen ahih leh at least ni khat in minit 10 tei be, 20 tei be na tate tawh hun zang khawm in. Hausa na hi a, sum le pai kicingna na hi ahih leh, bang e, kum khat in thum vei ahi lo le ha li in khat vei bang innkuan in bang e, outreach bang peipih zel in ahi lo le inn ah an huan lo in i tate tawh hotel ah, restaurant ah i tate tawh hun va zatpih zel le huci bang pen mi zosia kua i gen ngam si a, a di a, a nei zo pate in i bawl ding a hoih ka sa hi. Huci bangah i bawl thei a hi le i tate in hing muang mahmah ding, i tate in aw ka pa in hing it dan, hici tua kei a ding a hun ang pia hi dan ci ang thei ding, tua mi khu in i relationship det mahmah ding ahi. Tua ci a a nei lote in zong kum khat ah khat vei te be innkuan a restaurant ahi ai ahi le outreach ah va pei a, ni khat mawngmawng inn ah an huan lo a i tate tawh hotel ah demand a ahi le huci a hun i zakhawmna in i tate tawh nu le pa kikal ah i relationship hong sudet mahmah ding ahi. Tua bang i bawl thei ciangin i tate in i itna ang thei ding uh a, tua ciangin i thugen i lesate pen hing mang ding uh ahi ci tunin i thei le uthuai sa hi. Tua banah tamna tate a ding a nang pen limlang na hi. Limlang i ki-et ciangin i hoih lohnate pen kipaikhia in, tua cin i hoih lohnate pen i kisiam ta a, tua ci mah bang i tate hoih nading a nu le pate pen tate a ding limlang i hi. Limlang kei a i ki-et ciangin i mel ni le thum in a kimu a, i mit ni le thum in a daw a, hi zong le limlang hoih a ki-et ciangin i mel ciangin tua mi hoih. Tua ci mah bangin tate a ding a nang limlang na hi na, limlang kei na hi leh na tate hinkhua ah double ah maw, double role ah suat ding na hi a, na min lili pawh hong kimu thei ding ahi. Huci lo a na limlang a kei lo a hi leh na tate a ding a etton ta mahmah hi ding na hi ci thei le uthuai sa hi. Tua banah tamna, Chuck Swindoll kici pa in tate hoih lo na hu hattuamte a kingaw a, tua mi sil ding hi lo ahi ci maw. Tuni nu le pa khenkhatte in zong hattuam lamkaite i tate hoih lo na kingaw ngam maw hi. Pastorte kingaw hi, evangelistte kingaw hi. Tamna, Swindoll kici pa in huci banga i tate hoih lo na hattuam lamkaite i ngaw pen sil ding hi lo hi. Na inn sunga na thuzaw lo zi ahi bo hi. Ei inn sunga i thuzaw lo a i tate khu hattuam in a thuzaw dia i ngaihsut uh pen a dih lo ahi ci maw. Tuni a nang sun le zan a tengkhawmpi nu, na ta, pa na ta na etkol zo lo le pastor hi zi a, pastor pan na deih dandan a etkol zo ding hi tuan lo hi. Tua mi zan tunin pastorte tawh i pangkhawm ding a, evangelistte, Pasian nasemte tawh i pangkhawm ding a, tun hi zong le a di a 80% pen nu le pate khut ah tate hoih nading kinga hi. A dangte pen 20% pen midang a pat a zong la sawn thei hi dan tunin thei le uthuai sa hi. Na thuzaw zo lo na tate pen Pasian nasemte bawl hoih dingin ngaw sin. Tua mi pen kingap na dih lo ahi ci thei le uthuai i sa hi. Tamna, thupi mahmah Doctor John R. Rice kici pa thugen tuni in ngaihtuah le ngaihtuah, ngaihtuah thamcing mahmah. Aman bang e gen cih leh, ka tate piangtha lo a zi le pasal a nei sangun piangtha un lan si uh le ka deihsa zaw hi cin a gen ahi. Tamna aman a tate si dih a deih hi loin a tate piangtha dih a deih dan a gen ahi. Tunin nu le paten i tate piangtha maw piangtha lo hong kithei lo. A ut dandan a ki-umsa, a phone i pia a, phone i ensa a, tunin a sia ka ci si a. Hi zong le na taten bang e, na theihpih zel ding poimaw hi. Hi thei le bon, ei account in i taten bang e, internet bang zang thei le, tua mi hi le bang a lutna mun kithei ding ahi. Huci bang a za thei ciangin i tate hinkhua pen kikembit zo ding ahi. Tamna, Doctor John R. Rice in a genna, tate piangtha lo a zi le pasal nei sangun piangtha un lan si uh leh ci. Tunin nu le pa kei hinkhua mahmah ang challenge a, tunin note a ding ang challenge ding ka gingta a. Tate ngaihkho dan maw, piangtha a, piangtha lo a zi le pasal va nei ciangin mi innsung va susia ding ci na ahi zia in, piangtha ten zong mi ngihna, kihauna, kisialna piang thei bawn ahi le, piangtha lo nana cu mi innsung a susia ding mah ahi. Tua mi zan tunin nang le ken zong sum le pai i hawl mah bangin i tate hagau lam in khua ding ngaihtuah le uthuai i sa hi a. Tami teng Efesate bung 6-na tang 4-na pana i gen hi a. Tuni tangah i gensa ciang mi thupite i genna hi a, i poina pan zong bangzah khat i gen ta a, hi zawh le tamna khat le nih i la ven lai ding a, Pasian thu tate a na kem ding a, a na gen zo ta. Tun leitunga mi thupite a nasepdan a mawhpuakna a gente uh khatna Ranvi kici pa ahi, amah ahih leh IIT a co-operator chairman le CEO ahi a, aman bang a gen ei, ka pan go bangmah ka hingnu a sia pia si a ci a, hi na le a hingnu a sia thei pen hu ka pa min hoihna na tate a na hilsawnin an ci hu ei maw. Thupi mahmah hi. A pan a tate kung, a tute kung a gen ding a, a tapa hilhna ahi a, nang a dingin bangmah bang e, nei lam hingnu siatpih thei si na leng zong ka min hoihna na tate na hilh in a ci. Tuni in nang zong na tate huci banga na tute kunga na tapa na tute kung a gen theih nadingin huci banga umdan hoih kampau kilawm na zat theih nadingin hici banga um nadingin a kimaw gen thei si a, a man i piak ngai hi a, huci lopi a kimaw gen thei lo hi. A nihna Francis Quarles kici pa amah ahih leh British laphuak siam ahi a, tua banah Queen Elizabeth haidomtu ahi a, aman bang a gen ei leh ka hinkhua Pasian thu ka nual thei lo ding ahi dan ka pan a umdan hoihin Pasian a hing musa hi. Tunin pate i poimawh dan, i tate piangthak nadingah tamna Francis in ka pa hinkhua a panin Pasian pen ka nual gual ahi lo dan ka mu hi a ci hi. Tunin nang na taten bang a mu dia hi? Laibu khat ka simna khatah bang a gen ei cih leh, u tani kihona hi a, min a tangthu a genna uh ka simna bang gen ei, a pa zungol ve hi a, a u ta pen pan bang a gen ei, ka pan i cia zungol ve ang kem hi ciangin ken ka hinkhua zu kici ka dawn si ding hi cin a pa hinkhua panin a kisiam pah a, a naupa pen in ka pa bang hi ci ahih leh kei ka pa sa ka khaw zaw ding cin a pa sa khaw zaw in zu a dawn a, tua mi khu tuni in a tate gial hinkhua pen a pa pana kila kimu ahi dan ciang mahmah hi. Tua ci bang tamna zong Francis in a gen pen Pasian ka nual theih lohna pen ka pa hinkhua pana ka pa umdana pana ciang mahmah hi cin a gen a. Tua le a thumna Jamie Well kici pa in tate hoih dinga i deih leh pate in umdan hoih i poimawh hi. I umdan a hoihte i tate lungsim a luah thei lo leh a luah ding ti sildang TV a panin a mu ding uh a, tuate in i tate hinkhua a susia ding uh ahih manin pate umdan hoih in i tate hinkhua a siam hoih pen hi. Tunin nang na hinkhua pana na tate in zilkhiat a nei lo leh mobile tungtawnah TV te tungtawnin a zilkhia ding uh a, tua mi khu hi nang a ding a na mitui luatna hi ding ahi ziahin pilvang le cin uthuai sa hi. Tua le tamna nupa uh a Ken le Betty Gengel kicite nupa in bang e gen, tate eton a um theih nadingun a umdan hoih uh, i umdan hoih i musa ding ahi cin a nupa hong kitutua ta in pan a na la uh hi. Tunin nupa i cih ciangin pumkhat hi. Lai Siangtho ah zong i kiten ciangin nih hi nawn lo khat i cih mah banga i tate siam hoih nadingin tunin nang le kei khutah mawhpuakna om hi. Nu le pate khutah mawhpuakna om hi ci thei le uthuai sa hi. Tua le David Terme kici pa in bang a cih leh amah ahih leh mi thupi mahmah hi. A tate party a a pei ding kuanin a tate kuan a gen a, na hingtung kiama tengun note ding a na thum ding ka hi cin a tate party in a pei ta uh a, zan dak khatin a tate hingtung nai lo amah a na thum na lai a, hucin a tate dak khat zo lamah a hingtung ta ciangun amah a tate a na thum a mu ta ciangin tua ni a pan a tate hinkhua kisiam pha a ci ahi. Tunin i tate hoih nading a thumna nu le pate in mitui luanga i tate i thum ding poimawh hi dan i gen hi. Tua ban Billy Sunday kici in bang i gen hi ci leh tate neu a na pat dia ahih leh Satan in a banbul in kai lo ding ahi ci-in a na gen ahi. Tua le Joseph G. Phoenix kici in pan bang a gen hi ci leh jump pool thei a um khu tate haphaw a phaw sanga hoihzaw in manpha zaw hi ci-in a gen ahi. Tunin i hinkhua i tate a poimawh mahmah ahi dan i thei le uthuai i sa hi. Tunin tuni pen a dia in Pa John Bruce Dodd hoihna zia a tabang i leitungah hong piangkhia pate ni ahi a, tua ni tua kitonin tuni in Noah in kum 120 kuang a sui a, a zi a tate phun lo hi. Bang zia in? Aman Pasian a thei zia hi. Tua ci mahmah in tuni nang le ken zong thei tawp suah in tami pate ni hi tawh kiton in, tamna dawhna li, cona li kang pia ding a, humi nomah nomah na kingaihtuah un len a dawnna nomah na kipia ding uh ahi. Khatna, tuni a kipanin ka innsung ka siampha nuam ta hi ci ngam na um uh leh tuni in maw, tuni a panin ka innsung ken ka siampha lo leh koi a siampha ding ci ngam pa bangzah i um ding ai? A nihna, ka zi le ka tate a dingah pa muanhuai, pa ginum ka hi nuam ta hi ci-a panla ngam pa bangzah i um ei? Tu kum 2021 a pate ni a pat a i zilkhiat ding. A thumna, Mangpa hing ngaidam in, ka na vamang sawnseng ta hi, tuni a kipan ka zi le ka tate a dingin pan ka la nuam ta hi ci-a kisia a hinkhua siampha nuam, hin Pasian tawh panga a innsung siampha nuam pa bangzah i um ei? Mangpa i up leh Mangpa in nang sem ding ahi. Ka tate, ka zi, ka innsung mite ken Pasian thu ka hih loh leh midangte in Pasian thu hangin a piangtha sangin ken ka hih la a piangtha ding ahi ci-a panla ngam pa bangzah i um ei? Na la ngam leh Mangpa in ang panpih ding a, na innsung na siampha ding hi. Ahi inla na la ngam lo a, tamte bang a kigente a ngaina le ci-a na la a ahih leh nang a dingin, nang guai hi lo in na khanggui tan a dinga manthaina suah thei hi zia in, tu kum 2021 pate ni pen nang kisiamphatna nei in, Pasian tawh pangkhawm in na innsung siamphatna nei thei a, pa ginum, pa muanhuai hi thei dingin Mangpan ngaikhiatu zosia, a dia in pa kici a min vawte zosia, Mangpan i manphatna theisiam a, i tate a limlang i hihna kizang siam dingin thupha hong pia in hing gualzaw ciat ta hen.